Anya laki din! Nagganasingyo. Baro ang modelo ta motorsiklo ma. Limuel. Unmat Jason. Apay kapoy. Ang mas daawak man. Limuel. Anyat pa kas daawam. Awang mo trabaho. Saan kayo maabak ng pamilya? Nga makagatang kay ti baro ang modelo ti motorsiklaw. Ay sos. No kayat mo ti maaddaan iti baro a motorsiklo. Makirelasyon ka iti balo ken bakit abak na. Anya? Kaya't mo asawang adda ka relasyon mo abakit abak na? Adda Jason. Baknang ti karelasyon ko abakit. Ado ti negosyo na. Ay nak, nagganasin na talaga? Limuel? Ikaw na talaga? Umay ka man kitay. Papananta. Mapantay ti restaurant ni Faustina. Ilibre ka iti naimas amakmakan. Sigurado ka? Sigurado, Jason. Gusto mo ka? Aglugan tayo ti kabarbaro ang motorsiklo. Faustina, iso ni Jason agayim ko. Jason, isumat ni Faustina a girlfriend ko. Nice to see you, Madam Faustina. Di nakawagan iti Madam Jason. Manang Faustina kunamlatan kanya. Ha? Ay, sige, Manang Faustina. Ay na, nagpintas ka gaya. Magustuaklaw na dayta ngay bagam kanyak, Jason. Faustina, darling. Mabisin kami, Faustina, darling. Kaya't may timangan. Sana parikot dayta, darling Limuel. Kaninyo ti kayat yo diti restaurant ko. Siya ti baka mo. Ay na, nagkanasang limoy. Nabsukat, nagarutikin ng kuyo. Agpada ta, Jason. Nagimas at talaga ti makmakan dito restaurant ni darling ko. Ay na, naggasat kamutay. Apay, anay bagam day ta? Kasanaw, naadang kay tinasingpay gembak ng girlfriend. Ay, sos. Apay, kapoyak aya nga agpili, Jason. Tay kunak nga rudan. May mayaran ti magrelasyon iti baknang abakit. Tamaitid na ti kayat mo. Ay na, sana all at the sugar mommy na. Di mo unay pigsaan ti agsao, Jason. Ang mga numangag na ka ni darling ko. Kahit love mo lang ni Manang Faustina. Ay, kwa. Jay, kwarta na laeng tilab kukin kwa na. Anya? Adda ka di bagam kanyak, darling. Kwa. Adda ko ma. Mabainak mat amang ibaga, darling. Anya kumangay ti pagbainam, darling. Ibagam lata ti kayat mo nga ibaga kanya. Kwa. Awan namin pagkasulinan iti motorsiklo ang ginatang mo, darling. Anya? Paggasolina matla kayam ti kayat mo nga ibaga kanya. Mabain ka pailaan. Kwa. Saan laaday tako mati ibagak, darling? Anya pa iti ibagam, darling Limuel. Kaya't ko kumati baro a cellphone, darling. Anya? Maigatangan na kadi iti baro a cellphone ko, darling. Ay katuwan darling. Nalakalang ti cellphone. Gatangam jay kayat mo a cellphone. Taykan kay ti kwarta mo. Oh, yes! Agyaman na, darling. Agyaman na. Nagsimpot ka talaga kanya. Ay, di nakakanya talaga, darling. Ay, Mario ka. Darling. Umay ka. Sabay tayong maligo sa banyo. Sabay tayo maligo sa banyo. Magyakapan tayo doon. Yeah. Day, kabarbaro mo tayo sa cellphone mo. Limuel ka na ka. Oo, Uncle. Ginatang ni darling ko.
Sino ang darling mo? Jay ka de baknang abakat? Unang Kyle, nangina a klase a cellphone day taoy. Day. Di kalaan pa initi na itangar aramida mlimuel. Kukwarta am lang jay sugar mamem. Nanyalakit din ang Kyle. Isumarot ang relasyon ng itibak ng abakay. Tapno adda pagdawatak iti kwartak. Ay sos, dakis na itangar aramida mlimuel. Anyalakit din ang Kyle. Diskarte ti masapaul. Tapno maadaan ka iti kwarta. Saan mo ba kakuyog itanilimwel ngayon ba dito yung restaurant ko, Jason? Wah. Jak impakpakamaw ngay mayak dito yung restaurant mo manang Faustina. Kasta ka di. Umayak lang mangan dito yung restaurant mo manang napintas. Anya. Inawagan na kiti na pintas, Jason. Agpaiso mo kami na napintas ka manang Faustina. Kasla saan ka pa kay hindi pa nagkita. Managraba ka gayam, Jason. Ay, sa anak ang mga rabraba, manang anapintas. Agpaiso tibagbagak. Kaskala artista, iti pa nagkita. Anya, ang mga lumabisin ka laang, iso na ibagam kanyak na ito. Karuro, pamti artista nga agnagan iti Marian Rivera. Ay, di asawa ni Ding Dong Dantes nga artista. Wal, iso nga agpaisa. Huwag yaman ak, Jason. Gapo iti na ito nga ibagam kanyak. Libre ti pandangan mo dito yung restaurant ko. Ay na, agganas ay. Agyaman na, Mike, manang napintas. Anya ti masapul mo, darling. Anya ako mga ipagbagam, darling Limuel. Kumatang ako maiti baro ang sapatos ko. Okay, sana parikot na ita, darling. Consider it done. Wow! Nagkanasan no kasta darling. Nagsimpet ka talaga kanya. Gatangam di kayat mo ang sapatos, darling. Awan ti rumpa nga pagtanagam. Ay, ala, umay ka nga rutan, darling. Oh, papanagta, darling. Magyakapan tayo, darling ko. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka, madam. Oh. Ay! Nagpurma ka magtaan kasinsin limuay. Kas kalaglang lang abalik bayan. Ay, sus. Sikan ati ada darling na abak nang kasinsin laar ni. Ala ka kasinsin limuay. Apay aya? Ha? Pagkukwartam lang day jabakal. Sus. Pagkunaan mo ta pagkukwarta aklaan kasinsin. Katno damat sa bali nga umo pa. Anya? Adda sa bali a girlfriend mo ti kayat ko asawang. Ne. Kasano nga mom day ta kasinsin? Nakita kayo idi kalman iji sintraw. Nagungu kayo ba iji babae akadwa. Isus sinal pagkakasinsin. Ay, tila makitkitam. Agpaiso madji nakitak a nagungu kayo iti kadwam a babae. Kasinsin. Kasinsin. Noan niya man dyan nakita. Di mo natanikas kaso. Depende a kasinsay. Ne. Anya depende sa asawam kasinsin. Ikanak nga rod ay, ti pagdatang ko iti sidaak anaymas. Tapno jak ibagbagakin ni darling mau nga adda sa bali at chicks mau. Ay, wan. Ikan ka iti kwartam apaggatang mo iti naimas asidaan. Basta, di mo ko maibagbagakin ni darling ko nga adda sa bali at chicks ko. Ninginaan sa mo't dahito asing-sing limuel. Nginginain at talaga day tanita. Ay ayatin ka. Iso asagutan ka mat itinangina asing-sing. Agyaman na limuel. I love you, Nita. Oo, di nakaka ni Muel. Ang mga naagungot ni nanang ko. Di na mo't lang makita no agkan ka, Nita.
Apay anak ko nam adi na makita ti panangagap mo kanya. Imbaon ko ngamin, amapan gumatang iti merienda. Iso nga awan ti rumbeng apagbut ngam. Naimbag nga oras mau, manang napintas. Si kamot gayam, Jason. Umayak man ang mangan dito yung restaurant mau, manang napintas. Anytime, Jason. May kalatamangan dito yung restaurant ko. Kumplito. Dahil daw ka, manang napintas. Napayan na ipagamday ta, Jason. Gaputan nakita man, hindi ka pintasan na babae. Dito yung rabaw tidaga. Anya? Sino ka di na ita kapintasan, Jason? Sika, manang napintas. Anya? Rabakan na kumanan, Jason. Sana ka mang rabraba, manang napintas. Isang mo pa ilang, napsuga ka. Anya? Kasla kalabaga ti strawberry ti bibig mau, manang napintas. Na ibagay launa iti imanghil arupam. Nalabos na itan nga ipagbagam, Jason. Ay na, naggasat laki din ayan. Nilim mo ilagayam ka. Apayan ako nam dayta, Jason. Gaputan na adan iti napintas agar fly nakasking ka. Anya? Ay na, siya ala ko man ti mo na nakaamamuking ka. Manang napintas. Ha? No saan nakalanga girlfriend ni Limwell, inaram kan. Anya? Why, manang napintas. Agayatak mo thinking ka. Papanam Lemuel, nakapulis ka man. Inakpasyaran ni Darling ko ang kail. Anya, in kakatimanan, lumawat iti kwartana. Anya lagi din ni Uncle. Sanak mo't nga agdaw-dawat iti kwarta. Ahay, am-amo kan Lemuel. No naibos manan ti kwartam, in kamanan lumawat iti kwarta ken ni Sugar Mamem. Labasan ka pa yan kahit sa bali man ang daytang ipagbagayo. Ay sinalbag ka Lemuel, luklukom lang da di adatling mau. Pagkukwartam lang, gat-gatasam, tapno magatang mo, ti kayat mau. Anya ka di manan ti kaya tasawan, di panangagap mo kanya. Darling Lemuel. Amon, Darling Faustina. Kasapulam ka di manan ti kwarta. Ay, Darling. Kasapulak man di kwarta. Saan ka di kay titid ko lang ti kwarta? Idi na minsan nga alta. Naibos mo ka din di 8,000 a kwarta. Darling Lemuel. Darling, naibusen. Gimata nga kami kadagiti masapsapol ko. Ay, Darling. Iso aka sa pulak man ng ti kwarta. pangarabata mi ti kwarta, darling. Gumata nga kiti baro arelok. Kasta nga agpaiso, darling. Pasensya kan, darling. Saan ka pa yung may kaniti kwartam ita? Anya? Abay nga Ado nga mi tinaggasto sa kitang aldaw. Iso nga awan ti maited ko kan ka kwarta. Uray ba sila nga kwarta no iso, darling? Kasapulag kami na talaga ti kwarta ita kay. Uray basit agata, darling. Awan ti maited ko. Iso pasensya ka na kuman. Inak nga ro din. Awan matgayam kwarta maited mo, darling. Mawatan na kuma, darling. Talagang awan ti maited ko kan kaita. Nay, apayay, Limwell. Kas kala na pukawan iti namnama. Nakapanimid kang agmay-may sa dito sirok ti salamagay. Nay. Nagunagan day tasin na ay. Apay ka day? Wala akong pera. Ha? Awan lat kwartam, magproblema kan. Sa anak ang makaid na, awan kwartak, Jason. Di nak met pinadawatan ni darling ko iti kwarta. Anya? Jakpat yan nga awan kwarta na. Imutan nakmatan ni darling ko. Amangan no talagang awan kwartana. Iso nga awan tinadawat mau. Sayang met nga men no isinak ni darling ko.
Sayang jay nagado a kwarta na. Ha? Ay, limam ni ismatan kanya. Di na matan itad di kayat ko kan ko na. Anya? Sa anak ang mapukawan iti namnama. Paliwak tumanan ti mapandumawat iti kwarta na. Itay pa'y ngagriring ti cellphone ni Limuel. Sino nga iti mauawag kan ko na? Aday ti banyo ni Limuel. Nagan mo't ti babae dagparparang iti cellphone. Subatak gumsanak nagsasaw. Limuel, kunak man no agdig sa ita. Itay kapay nga ururayan dito'y balay. Hello, Limuel? Hello? Sumbat ka Mangmangagnak ka di? Tiyawanan bain, Alimuel. At tapay kayam sa bali ang babae na. Lok-lok kayam. Ang daming. Napaya kasta ti langam. Langam at ti makapungpung to. Kartingam ti pumanaw dito'y palay ko, Limuel. Di kan kasapulan itibiyag ko. Darling. Darling Faustina. Anya ka din bete asasawam. At to'y ti cellphone mo. Ni tagayam tinagan ti girlfriend mo. Anya. Lino ko naklaong, Limuel. Sinayang mo ti ayat ko kan ka. Isa pumanaw kan. Ang mga niya pa'y ti maramit ko kan ka. Nay, nagpinta sa lukan ti nagsardag iti saan unay nga adaya. Lukan ti baknang dayta. May lasin ko dahil taalo ka ng kan. Oh my God. Anya ti kaya ta sa untay tao eh. Day Jason kan Faustina ti bimbaba itilugan. Kat... Nag-holding hands ta. Ay. Nag-sweet da nag-nagaima dayo. Sana mabalin ang kail. Siyak ti rumbang ayatin ni Faustina. Sayang na kinabakan lang na. Abay nga katawa kang Hawanan Alimuel Balaong. Ay, sinayang mao tinapinta sa masakbayam. Anya. Linukom man nga ni Faustina. Anya nga ita. Ginagawa ni Jason na kayimaw. Isaw di kaya na yan ni Faustina. Sana babalain ang kal. Sana babalain. Ay, kung kunam kumata nagbalin ka na puno ni Faustina. Ay, saan nakakumanga isukat iti sa balay? Ay, agnakam kan! Ay, agbabawi agang kal. Agbabawi aga. Ay, jak lang ko man nagaramit iti kalukuhan. Basol ko man lang amin. Basol ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ngayon tayo pinaulwan, Sugar Mamay. Dito'y drama tayo, Anya Laki din. Anya Laki din. Rumara kong tatang, sana bale, tanakaluto akmutan. Sa dinumanan ti papanam, Yolanda anak ka. Mapanakla ang agdiskarte iti naimas a pangaldawan tatang. Ay, amangan met no illegal dayta, anak ka. Anya kalakit din aya tatang. Nasingputoy anak yu. Sa maysa, saan kayo apakanan iti nagtaod iti dakis nga arami? Ay, kat na saya at met nga rod, ano kasta, anak ka? Ala tatang, agpakada ako na. Ay, mabiit man laang, anak ka. Apay ka di aya tatang. Ikatangan nakto man, ititinapay no at ti kwartam, anak ka. Anya tinapay ti kayat yaw. Uray anya laditan anak ka. Tinapatag ka sa anadakas, tinagtaudan na. Good morning, Nana Cora.
Imay kamot dito'y Tersina, Yolanda. Apay, adda istorya akan ka na nakora. Anya day ta nga istorya. Amamom ni Suneng. Kahit sigod mat ngam amok dayjay. Apay aya, adda ka numot sa bali a lalaki nga iyaw awid na di tabalayda. Anya, adda ka no sa bali a lalaki nga iyaw awid na di tabalayda. Kunak, adda lang ijay abroad ti asawa na. Kastan taramidan na. Sino mo tinakadamagam iti dayta Yolanda? Ay nanana, saanan anapatid no asino? Siguradaw nga gapadakin nila kay na, nukas talaan. Ay, oray siyak mo ta. Asino mo ti maayatan, nukas ta ti aramid ti asawa na. Itay pa, nagsasarita ta dito'y sango ti Tersinak Yolanda. Anya kalakit din ayana na Cora. Gagangay na tasag paminsan laeng mo't no umayak dito'y Tersenam. Ayun, ba't kiti Ay, nana, napay, mabalinti umutan. Alon, nana Cora. Uray 5 alata lang ti sardinas no iso. Mabit lang raw ta mga laak. Ang bayadam tumot ladagos Anya kalakit din, ayan na Cora. Anya't pagkunkunaan nyo kanya kaya, jak amo ti agbayan iti utang ka. Mabit lang raw. Talag ti sardinas no tagaw. Nayunang mutin iti noodles kan tinapay na Cora. Ato yung ti utang Yolanda. Ay nagyaman naklaw na Cora. Ay, yawan ang yaman na. Sige na Cora, agpakadakpay nga ron. Adapay nga min napatig apapa na. Sige lang, agananad kayo lang da. Agyaman akmanan na Cora. Intun maminsan tumanin ha. Nada, kaguray ka. Kasla ka malayay na ramid ko Apaya pinautang at dayjay Yolanda. Kat di na mo tiyagbayad iti utang na. Isu pa'y ti makaungat no masinay. Ayun na yan. Awan pa'y lang buhay na manok. Ngam nabudol nakmanay ni Yolanda. Ngay, nagbanglaw tayo lutom sardinas Yolanda anak ko. Tatang, tapadasan tamot ti agsida iti sardinas nga dalaok na noodles. ay, aguray ka. Sa dino nga'y tinangalaam iti dayta Yolanda. Inutang ko iti Tersena ni Nana Cora, tatang. Naimbag man ta pinautangan na ka. Anya lakit din ni tatang. Diskarte laeng. Makimarites ka laeng kin ni Nana Cora. Pautangan na kanday dyan. Ay, kasta ay anak ka. Tatang. Kaaduan dito'y barangay tayo. Kat mahilig makimarmarites. Sa bali mo ti diskarte, Yolanda anak ka. Siyempre tatang. Sige, agtugaw kayo ki din. Tamangan tayon ton, inton madamdama. Nay, si kamat ti masalaw ko dito'y dalan, Mari Yolanda. Sa dino ti papanam. Si kamat pare Luis. Gayam, ada ka din ni Mari Imelda di Tabalaya. Wen, saan ka no ama pa ni Jay Bangkag? Taaglabapay ka no? Okay. No at dati bagamkan ko mapan ka lang iji balay, Maray. Amangan mo't no saan nyo pa'y nga impagod tay aso yung paran. Nanyalakit din ay Mari Yolanda. Delikado mo ngamin. Amangan no kagatin na. Kat isupay ti pakataya, pare Luis. Ay sus, di ka madanagan, tawanan ti aso mi Mari Yolanda. Inla ko mi amin Ay, nasayat nga rod no kasta, pare. Sige, agpatuloy ak nga rod na. Tapno saan kamat amataktak iti papanam.
tugaw ka pa Mari Yolanda. Tagkapita, kabayatan ti panagsarita ta. Agyaman na, Mari Imelda. Oh, anya ti gagara, Maray. Awan mo't kit di, Mare. Umayak laang makiin ni istoryakan ka. Ayun gayam, amamom ni Mirasol akaaruba me, Mare. Apay, Maray. Ano ni Mirasol? Ay sus, masikog, Mare. Aya, asino nga itinasikog kan kwa na? Anya kalakit din aya, Mare. Siyempre, tinobyo na a foreigner Iso na laang taintarayan damag. Anya, kat no nalabsak la idang agkat-katawa iti paraangan damira Saul, iti napalabas abulan. Diyak mo basta tinangag ko, intarayan ti foreigner anobyo na, idi naamuan na amasikog. Ay, una yan day na foreigner. Basol mo't lang ni Mirasol Apay ngamin nagpasikog, kat saan dapay mo't nagkalaysa. Ayun gayang Maray, at dapay imarites ko kan ka. Ay, sige Maray, mabit man lang to misbuak pa. Ay, saus, grabe matitang istorya. Nakapakigto, Maray. Nay, ni pare lito mati lumabas. Sa dino nga tamanan ti papanan na. Amok no sa dino, Mare. Sa dino nga road no amok, Mari Yolanda. Ay kat siyempre, mapan iti ayan ti balo apagdatunan na. Balaw? Asino abalo magtibagpagang, Maray? Anya kalakit din aya, Mari Imelda. Outdated kalaunay. Kasla di mo amo ti mapaspasamak dito'y barangay tayo. Italang nga men, anangag ko ti may papaniti day ta, Mari Yolanda. Asino abalaw ti pagdatdatunan ni Pare Litaw. Nika ising, Mare. Bak nang ngamin kat day jay. Anya? Ay, kaya nga re. Nalipatak matang. Adda ka di kwartam amabalin amabulaw. Manaw ti bunodang, Mari Yolanda. Uray sa nga ribo laang, Mare. Di ka madanagan. Tabayadak tumutlaang. Ay, 500 lang. Magtinagpati akwarta. Sige, mutuyin ta 500, Maray. At daw di ma 500 Itad munto kanyak no addan kwarta. Apay nga yasak tinakautang kin Mari Yolanda. Adda kanupay udik 500 kan kwana. Kat isumat timutang kanya. Apay nga. Anda ka ni Melda Bakay. Bakay, nakaluto ka din iti pangaldawan ta. Apay nga. Naglalay nga niya. Ne. Bakit? Okay ka kadilaan. Ha? Ay, adda ka magaya man. Luis Lakay. Anya kalakit din aya bakit? Makapadanag kamay. Itay pa'y ngagsasauak ditoy. Ngam di ka mo't sumungbat. Unaklakit din no anya tinapasamakan ka. Adda lang amin pampanunutak Lakay. Anya day tapang panunutan. Binuludan nakmanin ani Mari Yolanda. Umututang iti 1,000 itay. Kat 500 lang tinaitad ka. Ita, kunanakit din nga adda 500 nga utang ko kankwana. Takurang ka no tintad ka. Ay, anya kalakit din aya bakit? Pinautangan pa'y laang dayjay. Kat amumat a certified budol dayjay. Yakman amo Lakay. Nalaing mat ngamin ngagbudaw. Makiin-in ni storya. Sakbay nga ibagana tipod no agagara na. Gumatangak man ite. Nay, apay nakapanimid ka, Antikora. Ay, kasanumot nga bain. Manungal dawon tinapalabas. Ngamawan mo't ti ko na ni Yolanda nga umay nabayadan ti utang na. Nukas na. At damot utang na katakayaw antay. Ewan, yakman ngamin amo. No apaya pinautangak pa'y lang da yataw. Uray siyak matantay. Imay iti balay iti namin san ngal daw. Kat naga daw ti marmarites na.
iti kwan, biglang umututang iti kwarta. Ay na, kasta talaga ti diskarte na yata, Imelda. Istoryaan na kapay, sakbay nga ibaga na tigagara na. Ay, certified budol at talaga. Wani nga rutantay. Sakpayan ti maestres iti kastangar aramidan na. Uray siyak mo ta, naimbag kumaa. No siya nga gasot lang ti utang na. Saan mad na raw, taumabuton iti siya nga ribaw. Inton sumarunaw, saan tayon ang makisarsarita kankwana antay? Diskarte na lang gayam dayay, tapno mabudol na. Anya ti araramitam dito sa salon ko manang Yolanda. Agpasalon ka kadima. Ay, ikwa ko ma, Miguel. Anya? Ay na, nagleng kamot gayam nga agunat iti bukan niya. Ay na, ay sus. Ay. Ang pagpalakpak na giti lapayag ko, anak ang agiti dahi tangay pagkama ng Yolanda. Kan naglaing ka pa amang pukis, kan mang make-up kadagiti customer mo. Ay, wan, manang Yolanda. Saan lang nga dahi ta? Nalaingak madlang manicure, kaya nag-pedicure. Talaga? Ay, anya lagi din. Ay, manang Yolanda. Wan. O sige man nga ron, ipadas mo kadagiti kuko. Sigurado ka manang. Win tapno kita no pudno analaing ka, Miguel. Oh, atay ka. Nalpasan, manang Yolanda. Magustuhan madlang. Ay, wan, maguspak launay, Miguel. Ay na, agyaman na ka. Kwan. Uray 150 lang, di ba yada manang? Anya? Ay, kunak no libre tayo ito'y. Ohoy! Anya kalakit din. Ay, manang Yolanda. Awanan, delibre ita. Sa may sa, manong nga oras mat adin halos agday tatukoy. Discounted pa yun dahita. 150 asing singere kada kayo. Ay saan? Diyak kaya tiyagbayan. Ha? Apay kumaasaan? Kunak ano libre, saan mo't gayam? Na. Sa may sa, di mo mo't imbaga nga ipabayad mo. Anya? Naibaglaangan, tanasalaw ka dito'y dalan, Mario Landa. Saanan amasapol, amapanak ijay ayan niyaw. Diyak kaya ti apa, Mari Imelda. Anya kalakit din ay amaray. Sa anak amakiapakin ka. Singirak lang, ti bayad ti utang mo kanya. Apay kumakat at dapay udim a 500 kanya. Di mo pa'y matintag. Sa anak mo utoto, Mari Yolanda. Sa anak amabudaw. Bayadam kitin ti 500. Tapno malpasan ti saritaan. Awan nga rod kwarta. Awan kwartam ko na. Ngam adamot pagpamanicure kan pagpapedicure mo. Awan kwartak kunak lang arudan. Apay ayang ay papilit mo. Kaano nga rod ngagbayad ka? Basta, agbayad ak tulat takaday. Agbayad ka lang? Kaano akay kayat na? Sana mabalinti kasta kanyak, Yolanda. Manang Imelda. Sana bali? Tadamit dagiti kakadua ka mga sikaso ka dagiti customer mi. Nakita nga may nagpamanicure kan nagpapedicure ni Mario Yolanda. Dito'y kadi salon na, tinagpamanicurean na, Miguel. Aywan. Dito yung agpaiso. Ngam sana madabinayadan manang Imelda. Anya? Yakmet ngamin amo akas kay gayam ti modos na. Binola-bola nag-edikal man. Santo, nagpamanicure. Yakmet amo alibre laeng gayam ti kayat na. Nasayang lang ti oras ko ken kuan na. Anya lakit din day kaya Mario Yolanda. Pagi na lang ti pampanunutin na. Ay, masurunak nga rod ken kuan na. Nga mawanan ti naaramidan. Lesson learned lang ang anyak day kay manang. Hinton maminsan, sana kon nga agpabudol ken kuan. Pare Luis, adda ka din ni Mari Imelda.
Uray no dati asawak. Di na kamadlayan kaya tama kasarita. Ngamin, budol ka maray. Budol? Apay, ilibak mo. Saan ka di amutos mo di makistorya iti may sa tao? Inton kuan ka di. Utangan mi da. Anya kalakit din aya, pare Luis. Saan amudos dayjay anya? Pagaya taklaang magtimakisarsarita kadakwada. Sus! Di nak maulbudan si Kamari Yolanda. Udno, ana diskarte Kamari? Iso na lang. Takalukuan mag, ti pangus-usaram. Anya? No awanan ti bagam, mabalin mo ti pumanang-manay. Di mo tatailan, ti aldaw ka. Hindi. Hapay anak kami suot ka nagawid. Yolanda anak ka. Hapay ka da. Kaya't kun ti agina na, tatang. Taka di parikot mo. Awan, okay aklaang. Sigurado ka kada. Wan ko naklangarudan. Apay ayada gulit kayo. Di ka agpukaw Tamadanagan ak madlaan kan ka anak ka. Mapana kon iti silad ko. Jak kaya't ti madisturbo, tatang. Amo ko no apay. Adi mo kaya tirumwar. Yolanda anak ka. Nakababain ka dagiti karuba, tatang. Ay, basol mo madlaan. No apay abodol. Di pa nagkit-kita. Tagiti kalugaran tayo kan ka. No apay mat ngamen. Anagaramid ka. Iti kalukwan. Ni tatang mo, imbes asuportaran naktasyak ti anak ko. Ay, agpay sunay ta. Sika ti anak ka. Ngam sika ti nagbitaw. Aklonam kumaa ti bitot ba? Kadumawat ka iti pamakawan kadagiti. Amen. Alinoklokaw. Ay, yalaki, Jane. Di diskartay. Kut usarin lang itinasayat awagas. Sana tapno manggundaway. Kuno manglukaw iti pagat tayo ataaw. Ay, yalaki, Jane. Bueno papagayam. Itan tinagkibusan ti may sapay ang pakasaritaan. Ngayon tayo pinauluan. Diskartay ni Kumaray. Dito'y drama tayo. Anyalaki din. Anyalaki din. Anya tiga tanga manutoni. Ika na kiti may sa kilo amantika. May sa kilo ng asin. Doabal ko tatinapay. Kentalo lata sardinas, Valdez. Anya kay manong. Ay talaang bakla. Mabigla nga ron. Tay supot ko tiga tangam. Agawam, tagdadarasat. Anya kalakit din aya. Makauray ka mat amanong. Agdardarasa ko naklangarudan. Awan mati makita ka kwarta ni Manong Tony. Amangan kit binuot namin namanan. Nagitilag ko. Apay kasta ti pa nagkit-kitam kanyak. Bakla. Ay, kuwan. Awan, Manong Tony. Awan, tiket ko asawan. Oh, ato yan dagiti kaggatang Manong Tony. 287 amin ti bayandam. Ilistan pa lang, bakla. Na, pasensya kan. Ngam sa anak pa yung agpautang Manong Tony. Anya ka lagi din aya, bakla. Bayadak tumadla dagos. No payment. No release, Manong. Naa, itad mo ti ututangag. Wano kayat mo apapispisan ka, ha? Awan pa'y buena, Manok. Takaluklukat ko ang Manong. Saan mo tamabalin nga utang ti buena, Manok? Bayadak to nga road. Apay, aya, adi ka lang makawawat. Oh, anya, itad mo ti gatgatangag. Wano kayat mo apapispisan ka? Nakapanimid ka magkatbigbigat, bakla. Ay, kasanuman ngamin. Utang ti buena, Manok itna sa lume. Anya? Asino timutang katbigbigat, bakla? Sino kumapay? Ni Manong Tony akabsat ni Feli nga anak ni Nana Doring. Apay nga na pinautangan ida. Kat di da mo tagbayan iti utang da. Ay, anya kalagit din aya sa lume. No saan ko nga ito utangan na. Ang mga no binugbog na kon, Ay,
talaga mo tagitataw. Nagpuskol unay ti panagropro pa da. Ay nako, imbaga mo ang Salome. Iso ang mabirngasan da a pamilya. Iti siga. Ta siga damat amin. Saan lang nga dahit na? Naglalastog na pa eh. Ay, makapa-stress ti das na klase ti tao, friend. Kanya nga tanong ireklamong ida. Ay nako, awan mat nga ro ti ebidensya Salome. Sa anak mat anak kapag video itay. Takas taunay ti buteng ko. Ang mga ano baliktadan na klaeng no agreklamo aki barangay hall. Sapay, ex-kagawad ni Nana Doring. Wan magkit di friend. Ala, baya mo? Addan to aldaw na ginatatnaw. Apay akasta ti panagkitam kanyak si Salome. Siyakmat nga may tim mo na nagtugaw itilikodan ti driver, felay. Napanakla ang imis ko. Inyalis mo ti bagkaw. Kat, anya ko maitan Salome. Lugan mo aya tapno agkasta-kasta ka, ha? Anya kalakit din aya, felay. No si ka ti pangaramidan da iti kasta. Kasta unay ti ungat now. Ngam no si katikasta ti aramid na, okay lang. Na, apay akasta ti panagsasaom kanyak ang si Salome. Kayat mo, ta ipabugbog ka iti kapsat ko, Ala, husdaw. Agsardeng tan, felay. Nakababain ka dagiti pada tapasahira. Kunamlan asino ka mat ngagsasaw, Salome. Nagsao ka, kaslalugan mo uray san mat. Payakas na tila nga managaway. Felay, anak ka. Masurunak iti day di Salome, nanang. Apay, anya ti dakas nga naramid kun ka day di Felay, anak ka. Pinabainan nak iti paradaan itay, nanang. Na! Apay ka no pinabainan nak. Jak amu akan kuana. Kasta unay tibain ko itay, nanang. Ay, bayam. Ikan tayo day di Salome iti pagnakmanda. Sana nasaya at apabainan na kay tisangwanan dagiti padayo apasahiraw. Anya nga rot nga aramidan tayo, nanang. Bumalos tayo, felay, anak kaw. Ada ka di parikot, nanang. Naibag na nagawin ka ang tunay, anak kaw. Nadamag mo ka day, kinaramid na dya sa lumay ti kapsat mo. Abay, anya di naramid na niya sa lumikan ka, Felix? Pinabainan nak iti sangwanan dagiti padami apasaheros itan. Kasta. Agsaga naman da niya sa lumi. Saan ada tayo ti kalabanan na? Sa lumay ti lumabas iti parangan tayo. Tunay, Felay, masiguradok amapanmanen aglaba ijay kanayan na niya. At dati na panunod ko nga ramidan tayo. Anya rayta na panunot mo, tuni anak ka. Sigurado asaan manen nga iyawid ni Salome dagiti linabaan na. Ta sigurado asaan namanen akabailan na bagkatayon. Anya kayat mo asawang. Anya lagi din ayan ni nanang. Urayon tayo lang nga pumanaw ni Salome. Hinton makapanawan. Ay kit, ipaanod tayo na. Dagiti linabaan na. Ayun. Nasaya at dayta na panunot mo, Tony. Kita uklaan, no di pa'y lagnakam na diyas Salome. Nay, di mo man iniyawid dagiti na baam Salome, anak ka. Bay ampay ijay karayan tapno mamagaan tatang. No kasta, imbatem dagiti na baam ijay karayan. Tatang, nadagsan mat nga may. Jak kabailan na pagkatang. Ne, kasano nga rodan no maiyanaw. Anya lakit din aya tatang. Saan amayanod dagijay? Ay, ewan no saan. Amagan no pagtrepan dagiti kalugaran tayaw. Asino kumamat nga iti mga ramid iti kasta tatang? Awan mo't kitete amok Agam kaya't kulaan ki makasigurado sa lumi anak ko. Narigatan. Relax kayo kadilang, tatang. Iyag mo man dito basket mo. Nay, apay ni tatang. Ay kat mapangkualaan dagiti na ba ama Ay natatang sana.
agina na kayo kitday. Intun kwan, kumaro man ang dyan, anayin niyaw. Nalpasan, naipanod ko nagitid duma alinabaan ni Salome. Uray da kami kininanang, na ipaanod mimutan, agraman sapatos, ules kan aminang. Ay, agawin kay ngaradang. Mission na kumplis. Mabit na. Apay ka di. Kaslaad da tao ang nakakita ka datang. Anya ti ko ng filay. Dataraw ang nakakita ka datayaw. Wala nang. Katno awan mo't makita. Uray siyak, awan mo't makita ka tao iti aglawlaw. Ang mga no imahinasyon mo lang dayta. Saan ang mabalin ngagdidutak? Masiguradok a tao tinakitak ang nakatakder iti saan unay nga adayo. Anya, kalakit din ay aprilay. Imbis sa maragsakan ka, na nakabalos kan kini sa lumay. Gusto ni Nanang. Ala, agawid tayo kiting. Salome! Salome, anak ka! Sa dino ti ayan mo! Abay ka di ay tatang. Ay, ang tudon sa magdain. Ala, agawam. Intaalaan na gitili na ba ami jay karayan? Ang mga dumaiyanod na. Ayawan nga paisaw. Mala, mabit lang tatang. Talag ti basket apang ikargaak. Ala, kartingam nga rod, anak ko, tatulungan ka. Saan ang tatang? Saklang ti mapanigay karayan. Ah, tulungan ka na. Tapno saan ka ang mapanunay, anak ko? Ay natatang, siya kung ti makamo ko na lang arudang. Di kay madanagan, kabailak matkal. Oh, si kamat ti lumabas iti paraangan mi Salome. Kaslarabanog kalaunay. Jakmat nga minan, makita dagiti linabaa. Bakla. Ha? Nukas na. Linabaam nga ro dagiti. Oh my God. Oh, apay adi mo ituloy ti bagam ko, ma friend. Ay, awan. Anya kalakit din aya, Valdez. Amo nga da kayat mong ibaga. Ay, kuha nga min. Anya ako. Ay, nako. Amom, nakita the valley. Nanaduring kantoni iyay karayan itay alas 12 in punto. Ka? Ay na, nakita dagiti dua ang mata. Nakita ka talaga. Paano dadagiti bado, sapatos, ken dadumapay. Anya! Ay na, diyan mo ako kayo gayam dagijay. Sigurado kay tinakitam, Valdez? I'm sure. Kinapudno na. At dati na i-record ko. Nag-video ak itay. Ala, umay kata ipaboyak ken ka. Nakita kita yan nagkapo ni Salome iti karayan. Anyang iti reaksyon na. Hindi nakita ng awa ng dagiti linaban na. Nakakasya. Nakamisuot alin mapasitay. Sayang. Diyak nakita. Ngam, gungkuna na. Kunak tumang namin. Asan asyak ti kalapanan na. Belay! Belay! Rumor ka din ako! Oh. Speaking of the devil. Ni Salome mo dyan pagpukaw. Ang maganda kayo din ako! Rumor kayo kat sangwad na! Oh. Kita? Dito ka na nga. Sangwak man ti bruha. Ay saan sumurutak mait? Wen, sumurutak. Tapno at the backup mo. No bilang man ta kalabanan na kadayta babae. Anya kalakit din ayat noni. Ni Salome lang data. Basic lang data kanya. Oh, anya ter aramidam dito paraangan may Sika, babae. Ti ko nam kaday. Kadyak amo ada kayaw tinangi paanod kadagitili na ba? Anya? Ha? Anwan mi ngay dagijay. Nagdadaan damot.
Naimbag kumaano brand new. San man? Di ka naglibak, felay. Hoy, for your information, awan ti amok iti dayta nga ibagbagam si ka Salome. Sigurado ka, felay? Ngamain, adda nakakita ka da kayaw. Talaga amat anatangsit kayo anya. Adda ka di ebidensyam Salome? Di ka agpabasol no awan ti ebidensyam. Nasa isaya at nagtal na kalangan. Ngamin, ang mga nusikapay ti mapabainan. Kaya't na, tayo pakitak ti video kan ka, felay. Mabit lang. Oh, daytoy, buyang. Panagkunam ka day kat makapagrason ka bay? Ha? Malas yun lang. Tadda nakakita iti naramid niya. Kat ti pagsayatan na, na-video na kayaw. Adda parikot tayo nanang. Nandiyan ay kaparikaw. Freely anak ka. Adda nakakita iti naramid tayo. Di pa nang ipaanod tayo kadag iti linapaan ni Salome. Ayan niya kalakit din ay freely anak ka. Sana big deal ay ta. Nalakalang matiagrason. Adda video nanang. Anya. O nanang. Amo no asino tinangtad kin ni Salome iti dayti a video. Mabuto nga kun nanang. Ang mga numadusa tayo. Amo ka din ito na iti may papaniti dayti abanan. Amo na nanang. Isong aramidin namot ni amin nakabalan na. Sakbay ang makita ni Kapitan dayti a video. Ayun ayun ti kastoy mapaspasamak. Diyak kayat ti madusa. Unay sakmut ananang. Asino nga'y kumatimayat ang madusa. Masapol ka di pa'y ngagreklamo ka kin ni Kapitan Salome anak ko. Ngun atatang, tanusan tayo nga ireklamo dagiti atat tao. Ad-adda panunutan da, akabutang tayo da. Ay na, nakakaasid amad. Numadusa da asang kapamilya anak ko. Anya kalakit din ay atatang. Nasaysaya at kiti ano madusa da. Iti kasta, makaamiris da. Kiti danton agaramid iti maday. Ayun ngam nakakaasid amad anak ko. Ay natatang, namin adun adaras akastater aramidin dagiti atat tao. Namuray na minsan, saan daan na asyan kada tayo. Iso panagkunak, panawin mo tayo. Tapno madusa da, tapno agnakam da, tapno maikat ti kinalastog da. Ay, Salome, anak ka. Saan lang, asyak, tagreklamo, tatang. Agreklamo mo't lang, dagiti kaaruba tayo. Kaputag ginundawayan mo't lang, ti pamilya ni Nana Duray. Salome, friend. Sigurado ka ka din, iti dahil ta pangadang mo? Anya, kalakit din ay Valdes. Saan ka di ang naibagakkan kan? Sigurado, ha? Saanan ngagbalo ti pangadang kao? Sika nga, ituloy mo ka di matagreklamaw. Oh, no agreklamo ka. Agreklamo akman. Kasta bakla. Ilaban tayo ti karbangan tayo. Saan tayo ngay palupaw sa maagrabyado tayo? Hay, tama. Husto ka laonay, friend. Ayun nga yan. Anyang iti ko na dagiti kalugaran tayo ang nabiktima ti pamilya ni Felay. Ituloy da ka di mo tagreklama. Ayun sigurado nga umay damat. Agreklamo damat amin. Nasayat nga rin mo kasta. Takas iti naramid damanan kin ni Manong Andang. Binugbog da. Gapulang iti panagsakdo na iti danaw. Anya ti aramidam dito ti Arsena at Manong Tony? Ay, imayak, takayat ka, makasarita, bakla. May papanidan niya. Ay, di na kam kumamutin, ha? Ireklamo, iya barangay. Ha? Anya? No ituloy yu ti agdemanda. Amangan kiti no. Ay na. Sigurado. Matanyos kami. Da kami. Asa nga pamilya. Ay na.
No saan mi nga ramid ang tikasta? Kasano kami mat? Anaagrabyado nyo? Tinasayaat. Kwentaam lang namin nga utang ko dito itersenam. Tabayadak amin itamat lang. Mabiglang. Ato ay 3,451 ti utang mo dito ay manong Tony. Idi pa ilaan nakwentak aminan. Alang araw. At tuyan di bayad ko, Valdez. 3,500 amin dayta. Keep the change latan. Ay na. Sana mabalin. Urayan ti suklim, manong Tony. Sana ka masuhulan. Ha? Ay pasensyaan na kuan. Ngam talaga nga ituloy ko. Ti mangireklamo kada kayo. Valdez. Ay, masyan kayo kumamot. Ay, di pamilya may. Oray no nakabayad kan iti utang mo, ituloy ko lahat tatag demanda. Aramidak daytoy. Iti kasta, ket awanton, ti sumaruno, ama biktima yo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Nay, apay nga awan manan ni Manong Anton, nanang. Ay kat sa dinupay kumati ang apapanan na, no saan nga ijay ay ang dagiti artek ababarkada na. Ay, sigurado ang mabartet tumananday jay no agawid. As usual ay nyapay nga ay kat isumit day tatibiyag na. Arak, iso jay tao amatay no saan nga uminom iti arak. Ay, unay matanday jay akabsat ko. Inal daw sa mutan, aday tala umin-inom, iti arak, ti ar-aramiden na. Ay na! Nagmayaharin ti kasto yapiak! Oh! Ay! Awang araw trabaho itangal daw, di shot. Ay katuwa na, imbag lang agas ti banog. Wait. Relax tayo mata. Sana pasig at trabaho ti pampanunutan tayo. Ay, putno da itang bagam, parikoy, pudlaw. Nini, shot kitin. Shot puno nga rin na. Tagay lang, oh. Kawa na pare. Nagsakan tayo mo tipan na ginuma. Shot ako na da. Sige, shot! Hawi! Anya laki dahin. Nangaton jay inay. Lumada ka pala dito'y anag mayat ti panagurukmaw. Ay na, Anton na aya. Kasano asumaya at ti panagbiag mo no kastamlatan. Ninanang may. Nagmayat pala ti maturog. Adda kay man dituin na sumanaw. Anya lagi din na yaman. Anya nagmayat ti maturog kat alas 3 iti malam. Ha? Alas 13 na yan? Ay, kuna laki din. No, alas 6 pa lang itagsama. Ayunay kan. Awana, di malmalpas mo at trabaho iti bangkag mo. Gaputaday tamot latan agin inom iti arak kararamidaw. Ay, ninanang mo. Kalpud naman. Itatanda usawang ka. Eng kamanon, ijay ayan dagiti barkadam. Uminom kay kamanan na. Gusto man nanang. Pangasiyaw. Marang-rang tilapayag kaun. Nyamatan ni Anton idirabi pare. Bitugak pa'y kitin. Apay mo? Una, kaputay dinabartakan. Sang kaibaga na siyat puno. Ngam saan mo't ang humatang iti mainom ngarak. Huwag nga Rob. Uray siya ko, nadlaw ko mo iday ta. Inton maminsan nga ginom tayo. Ibagak tuman, nairwam na matantikas jay nga ugali na. Ha? Nagapapit mat iti mula na anatang iti pangkag na. Naglako mat. Ngam no makinom. Saan pa'y ang humatang mat? Ay, day ta nga Rob tirigat kan ko na. Naglayng at tumagay. Ngam di mo gumatang. Ha? Makitagtagay latan. Anya, nagiinom kayo kada anton ngam saan aging matang iti arak? Saan nga rod tata? Yay. Ha? Masarak pa'y katkan ko na.
Apay ngay. Una, kapunta itinabartakan. Shot puno ti bagbagana. Ay, sigo dakas dito ugali na day jeng Anton. Saan ba't kit di adakas ti makiin inom? Inom maminsan, kay gumatang kumamit iti arak Makin inom mulatan. Maminsan pa yung aramidan na ti kasyay. Talaga nga ikak iti pagnak man na. Ha? Unta ta, shot puno ngay bagbagana. Ha? Isukit di ati shooter. Tiyawanan bayin alalaki. Ay, Win. Kasangay mo magayam inton umay asaba daw. Katuan may panay. Nalipatan manan. Madungarod ti pampanunutag iso nalipata mutan. Ay katumay kayo nga iyabalay. Ang parti ak iti dong akal din. Oh? Ay, una yan. Sigurado nga duman ng tibuti ang matumba no bilang. Sigurado day ta pare. Ang mumatan no siya ti ag birthday. Saan ang mabaling nga awan ti arak? Ay, wumakidi Uray awan ti pansit. Kas kada salad. Importante, at dati dabar nga inuman tayo. Sika talaga. Numero 1 ka nga artag dito lugar tayo. Kahit tinapata, gagatangag ti arak amang barbar ta kanya. Saan akas kinyanton, amakitagtagay na tan. Tila agbain tawanan bain. Napay, di na kayo namis ni Tumbaw. No, may jibalay da inton sa badaw. Paray. Ha? Anya ti paske na jibalay da pare? Kasangay na ka no? Ay, wang gaya man niya. Ay, kayo mapantanto Ay, kayo na. Saan nabaling nga gabsinta? Data ti rumbang numero 1 nga dayjay, Una, masapa ta mapanta. Dua ta tumulong agparti ti kaldeng. Anya, agparti ni Tumboy iti kalsay. Kaway, inaganas nga George. Ado manin abuti at matumba no kasta. Una. Dabar ko naman ay wow. Ay, nisungay lepas mo amin na trabaho mi di bangkag mau. Tasigurado nga agbayag ti inom. Amaw, abutin tayo ti duwang aldaw kay. Ay, kariglado, apare ka. Nanyati ko na, mapan kamanan ijay ayan datumbaw ang makiinaw. Uwi nanang, kasangay na ngamin ita. Isonas ka na mapana. At dakal ding apartin na ko naman. Ay, nagganas chok. Ay nantaon, sigurado nga inom man ang tiaramidam ijay. Jak lapat yan at tumulong kang aglutaw. Ninanang, anya laki din na ya. Ang mga nalipatan yaw, nakok na ito'y anak yaw. Pinsan lang nga basta-basta akaw. Master cook may Master cook may bagbagamag. Ultimo inapoy nga ilutaw, makset pa'y. Nga oray jay rice cooker ti paglutwam, salbag ka. Alang gusto nanang. Nakaw, tama nga numaladaw iti panaginumay, Anya! Nay, si kamot gahan ti masabat ko, manong. Sa dino ti papanam. Napana man ijayan da tumboy. Umay ka ano kaya mau? Ha? Kasangay na ita. Iso mapanta. Umay ka. Mapankalatan. Ha? Ngampang nga asim ka di. Saan mo unay ti uminom iti arak? Di ka di mabutang abatay adagos. Nga lang haki din. Dagitang ibagbagamanin ka. Nasaysaya. Anong matayak ka po iti arak? Kung ti matayak ka po iti pising, Anya? Ala, no di mo kaya ti umay. Sakti mapan. Panawang kan. Naragsa ka pa nagkasangay mo, pare koy. Nagyaman na gunay, pare. Kanagyaman na, timay kayo. Mabalin aya. Basang kami nga umay. Si Kaki di mo. Always prisik kami mo. Ano na ita? Mga pare, always present. Alak nga pa lang tiraramidin tayo ay. Shot punaw. Shot punaw, Well, pare, cheers. Shot punaw. Shot puno, Anya kamatan, pare. Ay! Nay. Apa nga dinalog na mulatan, Anya kamatan. Tunggal uminom tayo. Ipukaw mo day tayo. Pagbaga masyag puno ako. Awa mo tidagas iti imbagak. Sana ya pare. Awan matkiday. Yung pukaw iti shot puno. Shot puno. Kat uray na minsan.
Awan pa'y napuutak ag matang ka iti arak na inuman tayo. Ha? Nairuwan mo matanday tangaw galing. Makiin-inom kalatan, salbag ka. Anya? Naimbag kumamata. Saan ka apukaw? Makapasar. Ay na. Nagsagimat na ito'y subil pa. Dinanok ba? Ha? Gusto lang. Tapnog nakam ka. Salbag ka. Makapailak kamot pare. Apay pinasubsubam ni pare Anton. Masarak at talagan, pare. Makaumati kasi kay nga ugali no. Naimbag ko ma. Nusan na nga ipukaw. Huwag nga raw. Nakababayin ka na giti tao. Itak manuan niya tila nga nga umay ang parang kanyak no ka. Ha? Sapay la ko ma. Tamakarik namatin itibain day tao. Manipod iti. Jak pa'y naputa nagimatang iti arak day jay. Ha? Masig ang makiin-inom lang. Barang ano mapanuno na dahil ka? No mapanunot na. Ngam among matanday akong parita. Nagpuskul tiro pa na. Di na among di mapabainan. Awan ang bain na dya tumbay. No mula ko makastoy taramidin na kanya. Diyala ko man na pa na dya balay da. Salbag kiday. Ay na, husto lang day tangay naramid na ka. Tapno agnakam ka. Ha? Katno adamang mga kuasaw ti tao. Atunggal uminom kayo kanaw. Di ka kanukulos mangtag iti ambag mo. Anya? Saan mo't ngamin ang nasaya at day tangaramid mawanak ka? Numakinom ka, gumatang kamot iti arak. Apay, saan ka mabaay? Nya laki din na yaman na nang. Kan bay siya, nukas jay kanu anabartakan. Pukaw ka kanu apukaw. Siya puno ka na di pukaw mo. Di siyempre ay makaungat mata jay tao. Nang rona kat awan nga ron ti ambag mo iti inom ya. Mawatak! Ha? Nay, nya tikat katawaan mo si ka, Gina. Anya pa'y kuma, no saan asika. Ha? Agsarming ka man, tapno makitam na talangam. Anya mo tanay ta napasamak, iti subsub mo. Aramid na daya tumbang. Awanan bain. Balasit nila dyan. Puri puutin na. Oh. Ay namanong, no adaman ti awanan bain kada kayo. Sika, Aday. basol mo tadi kamot ngamin mangted iti ambag mo, no kasjay nga agiinom kayo. Ha? Naimbag kumamot, no uray saan ka mangted, saan ka kumamot apukaw. Sat po no, kunkunam ka no kasjay anabartag kan. Anya nga ita, pinasubsuban na kalangarog dayjay at umboy. Ay, balsik to daya tumboy kung naktumay. Sampay nga ita. Yung adan tulat tao. Itay mingkaw. Anya? Naglastaw ko. Kung namula no kabalan namin natatao yun. Ay na, amirisam kit di abidot mo. Kuripot ka ngamin unay kat. Anya? Ingkakit agpasensya kan kwa na. Saan akas ta nga agtanta na butob kalatan gapula ang iti sakit tinakam mo. Aha. Makapalak man day talangam si Kaantaon. Tatamay. Bukas niya kami na makainom ka. Gumatang ka matiti arak, uray sag paminsan. Sana makininom kalatan. Ha? Naimbag kumano di kapukaw-apukaw iti. Shut punaw! Saan mo ta si katigim matang iti arak ngin inumin yaw? Anya? Pag nakpamti na ramit na kangkaa. So ano uminom kay tumanayin? Mga lakamad uray may sabutay. Uwing tata. Birigon, mayat tisong bakmaw. Ne, itaman pa'y akas na saan kan arumrumwar amapan makiin inom manong. Diyak kaya tayo naday. Ay na, nakaskas daaw Balbaliw ako. Ang mga no, pasubsoban dak tumanay. Ay na, nasaya at na panunod mo ray ta. Ngumala, no kayat mo ti uminom ka na tadi ti balay. Awan ti kumuntrakan ka. Uray ipukaw mo ti siyat puno. Basta gatangam ti arak amang bartakan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din!
Oh, atoy! Nagpintas, oh! Bagay mo da itoy! Ha? Ay, unay kan. Nagngina unay daytoy, friend. Ay, nay, bagbagakan ka. Ayos laeng, gapot asag paminsan. Iso aday to yung ti alaem. O sige, sikatinag ko na ah. Wen! Alaem mo ibabawi. Siya di baka mo agbayad. Maminsan pa'y, agyaman akmanan, friend. Nay, kasla sandal mo na itaimot mawanakaw. Ha? Uwan tatang, sandal daytoy. Ginatang ni bakla para kanyak. Kasta ka day. Ay da, nagsingpot na talaga na ya bakla. Hawan makunakin ko na. Saan na naimaw? Wan nga rod tatang, sipod pa'y, saan anaimot ni bakla? Kitaan niyo daytoy. Agbalor iti 1,000 a sandal. Inted na la kanyak. Un nga raw. Ay na, nagpintas mo na ita. Kut, ala, usaram na ita nakaw. Sigurado ang may bagay king ka. Wan, tatang. Ay na, nagpintas mo tanda ito'y best friend ko. Kung nagtuman kami na may bagay king kaday ta sandal. Agyaman ak unay ha? Oh, Ma'am Soledad, nagpintas ni Ana, di ba? Sa anak adjans, tapno siyak ti damagam, maawatam. Ano? Ala, aglisi kayo iti dalan ko. Ang mga no agsip ngat ti panagkita kat madalapos kayo. Anya? Kunam lano nakapimpintas ti awanan bain a babae. Pandak mo, kan may sa nakalalaan. Check. Bakay! Slaytay ka pa nga, agsasaw nga may sa. Hay, marurudak nga rod lakay. Marurudak ka talaga. Apay mo? Dabaklakin ana. Kunam lano nakapimpintas da. Kat no agpadadamot la alaan. Ha? Ha? Masapul da pa'y nga iparang kanyak akabarbaro ti sandal da adwa. Anya? Wen lakay, ti amo da siguro. Iso dalaing ti makabael agumatang payman. Agsweldo aktulang. Saan lang amay sa wenno dua a paris a sandal ti katanga. Talo ko naman. Ha? Wen lakay, parang ma-stroke da gapo iti apal da kanya. Ay, among friend, at na ibaga ni Marlene kanyag. Ha? Anya dayta? Amom, nagmaya ti panagsarita ta idi na minsan nga daw dito eh. Gapo lang iti panang-appreciate ko iti sandal mo. Ne? Kasta unay mo ganti rurod na kadata? Ha? Asino ti dakdaka matam? Ay, asino pa'y kuma? Ni Ma'am Soledad. Anya? Anya kumati basol takan ko na. Kan anya kumati pakarurudan na. Kat awan mo ti dakas nga aramidan takan ko na. Saan aya? Awan mo. Ang among matanda di sulit ka. Ay, Soledad ko na ako na nagalas ti ugali na. Na ito lang nanti kas diyang ugali na. Ay, dakas ti apal na. Unay mo ni Ma'am Soledad. No umapal iti sandal ta, di gumatang. Nyalakit din. Ay, maumaak lang iti day di a tao, ikalik asibibya. Ay na, bayan talatan. Tinapatag, awan dakas nga aramidan takan ko na. Mauman tulat ta. Sa dilo ti paparamba kay? Ay katam mo mat, nagsweldo at lakay. Mapanak ijay center mall. Anyat mapan mo gatangay? Anya pa'y ngay, inak gumatang iti sandal ko Tayman sandal akapipintasan. Niya? Ala, inakon lakay. Excited ka mapan gumatang. Anya, mapan ka gumatang iti sandal mo, Soledad. Un man nana, tapno saan apanunutan da baklaken ana. Nga isudalaang ti makabael agumatang iti nininaan a sandal. Ha? Pasikat da ngamin a pasikat kan. Ha? Anya laang ti sandal da ngay, half inch. No siyak akit kabaelak amag na nga uray 3 inches ti heels ti sandal ko. Aniha? Una na, pudno ti bagbagak. At tiwak idaan no may papanlaeng iti panagsandal. Ha? Kan may sa, adayo anapimpintasak ng isuda nga uray bakbaketa. Aniha?
Talaga ka maging matang kahit isandal mo. Katwan, imbagak matkan ka agumata nga. Saan aya? Unay ka matin. Anya lang ang titsura no usaram da kita sandal. Agasam man na 3 inches a heels na. Ang mga nun nalipatan bakit ha? Ipalagip ka. Bakit ka antap no agusar ka itikas ta sandal? Ay nalakay, awan ti binakatan no may papan iti beauty ama ko na. Mawatam. Makamuka. Agar-aramid ka di pa kay babay na. Anya pa kay baba inakmat ngay bagbagam? Anya lakit din. Di ka kitagyaman ta uray 40 kon. Amuklat ti agpapintas saan aya? Wen angem saan ko makasta. Kas kalatay makisali iti pageant iti kasta sandal mo. Nyamatay. Iti kasta sandal para ka lagi ti millennials. Saan na para babakit? Hoy, Romel! Sumardun kan! Ay! Ang mga numabuisit ang ikipanagsasaw, isipat ko lakit nga rugan ka na ito ginatang ko asandala. Oo. Nakapasar ka! Panaw! O, anya, maibagay ka di kanyak da ito sandal ko, lakay. Kita man, o. Unay ka na ya. Anya matanday talaga. Kas ka lag bibisin. Saan la akas la? Talagang agbibisin ka. Anya? Ay, di mo bagay ko naktumay. Bakbakitan ka nga sandal iti kasta ka nga ti hills na. Abay, sana nasakit ta sakam. Nasakit Gaputadyak unay maipag na itinasayaat. Ang okay lang. Gaputan na pintasak mo. Anya? Ay, tiis ganda bakbakitan. Hoy! Anya manin at tiis ganda alaw lawatam. Tiis ganda. Ngamin, nakunam lang aruden ang nasakit ti sakam. Gapaw tadi mo maipag na rin. Ipapilit mo. Ay nalakay, maipasigurado kan ka ang mairwamak to. Kat no mapasamak dayta, amok nga ad-adda nga umapal da baklaken kanyak. Anya? Tapno amom lakay, para ngamin kanyak, beauty is career. Anya? Ay na, kunaklaki din no asino ti masabat ko. Si kamagayam solidad. Wen nana, apay, dinak nalasin. Saan? Gapu ta ti mayag kamat, gapu iti sandal mo. Agyaman ak nana, ay wen gayam, maibagay mo't lakadi kanyak deti sandal ko. Ha? Kwa? Wan, maibagay mo kan ka. Ay na, agyaman ak manan nana. Ang mabiit lang. Saan ka di nga agsaksakit ti sakam iti day ta sandal mo? Ay na, agsaksakit nana. Ayos lang. Tinapatugkat na pintasa. Natayaga, kan bagay ko. Ay, tiis ganda nga raw no kasta. Ha? Tiis ganda, kunak tan ano sa mulatan nga agsaksakit day ta sakam iti day ta sandal mo. Ay na, nagmayat mo tanda ka sandal mo, Ma'am Solidan. Aywan nagmayat talaga. 3 inches ti heels na ko naman. Saan akas iti sandal yo kin ni Ana? Anong say mo? Ha? Ti amo yo siguro. Da kayo lang ti adda ka magulan na bumatang iti sandal. Nagbidot kayo iti dayta. Ay, awan ba't imbagami akasta? Anya mo tanda tang ibagbagam. Ay di ka man agin didi nga awan ammo. Ngamin, sipod pa'y, nayanak kayo apasikat. Pasikat kayo. Nyam di yumat kabailan ti magna akas la kanyak. 3 inches ti heels ko. Ngam da kayo, half inch lang arudan. Di kay pa'y makapag na itinasayaat. Ha? Ay, bumaba ako ni EJ Kitchen. Inakon ag-lunch. Sigurado nga ado dagiti katrabaho ak ijay. Tapno man makita daday to'y 3 inches asandal ko. Anay! Anay! Nalitusak mata. Nagsakit ti sakak. Anay ko! Tulungan da! Pangasiyo! Anay! Anay ko! Anya, nakitam lang arudan
desisyon mo? Gunggunan. Anya? O anya, may ati 3 inches a sandalan niya. Nakabelt ng self-confidence. Ako na. Nga man niya nga ita. Agyaman ka. Ta dito iti nakatulidam. Anay ko. No nga ije mall. Uno ije ka adwan ti tao. O, di nakababain. No agsandal tayo ngamin. Di eksakto lang, girl. Di ka ba alam tayo nga ipag na anywhere. Ay, you know. Panawan na, pangasim. Mga noan niya pa iti maarami ko kan ka. Okay. Panawan ka pa ha. Inak ije kusina. Inak danunan lagi ije grabe ti ilagda akakadwa. Ay bumangon ka ditan. Bit-bita mo na ta sandal mo. Danga. Nagkunang amin nga agsandal iti 3 inches mo. Kunam lang amin no kabailan na nga ipag na. Anya ngay ita, natulid lang aro iti agdan. Ay na makapalag nga roti lang na hindi natulid. Kasla pimpiman. Ay na gunggunana. Kat, napananan ngay. Nagawid Inaagasan di rupa na anabukulan. Agasam. Na itama iti agdan. Ish. Ay, noan niya lang amin ti pampanunutan na dayjay abakat. Dahi tala agpaspasikat ti ar-aramiden na. Ano fa? Sapay la kumaata pag nakman na dayjay apan nakatulid na. Bareng anya tayo mo tayo ngay. Ang mga no agsubli ket 4 inches jay heels ti sandal na. Nay, apay ngay anak ka chinilas ka mat, sulidad. Kan bit-bit mo mat day ta sandal mo. Kan, ha, adamat bukol na day tarupam. Kan, kasla agong ungot ka. Di nakasarsarita si kapak bakitan. Ang mga numatong nakagapo iti rurko. Aniya? Amom lang arudan nga agong ungatang. Damagampay laang salbag kakiti. Ha? Di nakasarsarita no kastoy amaruruda. Ta ang mga numapukaw tilimbong ti panunot ko. Kat patayabak day tabanga-bangam. Siguro ho, natapilok ka niya. Gapo iti 3 inches a sandal mo. Agbibisin kan tumod nga main. Kunamlano ka ba alam nga ipag na? Dahil tati maganap mo, danga! Anya? Anya? Natulid ka jagdan. Wan, kat anya ngay kumati nakakatkatawa. May sangkamat. Inton kon binitog ka lang aron. Dahil tati maganap mo, tanabaklat kang agbibisin. Ay, bakbakitan kan. Apay, nagkunakin ka, akong di sandal ka pailaan. Dahil pag kumaaday ti awan heels na mo. Yung 3 inches mo ti heels na. Anya? Anya nga ita, nakababain lang aro din Angam, sa bagay na puskol magkataro pa ma. Di mo maamuti agbayin ka dagiti tataw. Sana ya? Anya? Hoy, Romel! No awan tinasayaat nga ibagam. Mabalin ka di. Panawan naklatan ditoy. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Agungungot ka, kaputin baga. Imbis sa panunutam kan, amerism te bidot mo. Na-pride ka talaga. Sana ya? Anya? Ala, no di mo kaya timabagaan ba kay? Okay lang. Agsandal ka nga 85 inches ti heels na. Takitag man. Ang mga no saan ka lang matulad. Ang mga no tumayab ka pa. Anya? Abay, di ka sumrag ita? Duwang aldawan na di ka simsimrag. Naimbag ko man, no valid ti reason mo. Ha? Awan bibiyang mo. Uray pa'y sa anak asumrak iti makabulan. Anya ko ma? Amom lang arudan akastoy day tiropak. Saan pa'y anaimbagan? Damagam pa'y laang no apay asa anak asumrak. Kas kalaag guuyong. No addaman aguuyong ka data. Sika Kan saan lang aguuyong. Agbibisin pa'y. Bakitan kan kunak mananay. Anya ko madagiti usar maibagay kan ka. Isuti usaram. Di mo ko mapilitin ti bagim nga agusar. Di sana maibagay kan ka. Iti kasta. Maliklikan ti pan nakaibabain mo. Mawatam? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, napay ba kayo? Nakabulong lang ka dita sangwan ang ti kalendaryaw. Di nakpay kablaawan mo't. Umadanin ti birthday. Ngam kaslaawan laang kan ka.
Anya, katoy bakit ko na ya? Amukmat nga inton Sabado ti birthday. Kablaawan ka kumangam. Inununa anak mo tan. Manon a birthday ti naglabas. Adinak pa'y kinabkablaawan mo. Di ka kusilap ka. Tapos saan ka gumura ba kay? Ayabam, nagiti ko kumarip inton birthday dito balay. Taapay kuma, nga ayabak ida. Agsagana ka mo't uray basit Isagana ang matima ika 40 apa nagkasangay mo. Ay na, awan kwartak. Ay di kang ka iti pagsaganam. Ikanak. Wun! Kanya ti kayat mo lutuin inton birthday. Ilista mo, dagiti katangam. Ayabam, dagiti gagayam mo no kukumarip. Ay na, thank you lakay. Unaklakit din no nalipatam ti birthday. Agpasada ka pa'y paray. Ay, una pare. Agi na nakakamita. Itay ka pa'y parbangon ngagpaspasada. Saan lapar bango na? Kino nagpatpatnaga ka nagpaspasada. Uwan nga raw, apay ayakas talaunay tirigit mo ngagpasada. Amon pare, birthday ni bagat ko. Nasken ngagsagana akmat ure basay. Ay, no kasta, iso ti your orno nga, paray. Paray. Ayaban na kahit dagiti gagayam na. Ay, kit umayak tumamang aro, paray. Una! Dagiti kayat na nga umay maki-birthday di umay da. Ay, adu kami paray. Ay na, nakalukluk mo ni Biryang. Bakit matan talaga? Kat papanan na ngay ngamin no saan abo makit ti tao nana. Kat no da magkaungad da ka no iluglugan nila kay na chicks na. Ha? Apay, pudno day jay nana. Ay, sumuti bagbagada. Naumansan nila kay na kindi Biryang. Tanay, bakit mat nga may naun? Kaya't mo asawa nana. Ubing pay jay chicks nila kay na. Kat no sweet 16 kanon sa. Ay na, nagubing matan no kasta. Ay, bakit ni Biryang? Aday ta, inlista ko dagiti gatangag apagsaganak inton kasangay ko lakay. Ay kayo na. Ikan na ko na iti 6,000 nga igatang ko. 6,000 ko na. Nagngingi na dagiti gagatangan ita. Amangan no kurang pa iti 6,000. Isu na yunam. 6,000 mo ilagayam. Oh, agkatawa ka. Kaya't mo asawan. Ada kwartam a 6,000? Ay wey, ingkar-karikatak di nagpaspasada kay. At dati kasta kwarta. Kat, ikan nagnarudan tama pa na kung agpalengke. Ayan tayo wallet kon. Day taman ni, nakabulsa di talikudam. 6,000. Ay, bilangak man titid ko kang ka. Nagdakkel mo day ta basket mon Biryang. Mapanak kamin agpalengke, mare. Gulpyong samot amin ang alako day di palengke. Gumatangak iti saganak para intun umay akasangay ko. Ha? Ag-birthday ka? Kaano? Intun Sabado. Umay kayong to Ag-birthday ka matgayam, Mari Biryang. Ne, anya ti pa nagkunam kanyak. Sa anak anayanak? Kat, anya nga iti sagana. Ay kat, umay kayong to Tapno maramanan nyo, dagiti saganak. Ay kat talaga nga umay kami, amare. Asino pa'y ayati daddo mga inimbitaram? Diyak kayat ti mapan iti day ta birthday, day ta Biryang. Apay asaan ngay nana? Mabay na kamapan, tadi nakmat inimbitaran. Kaya no kunana nga amin tayo agagayam na kat mapan. No di nak inimbitaran, ay diyak kayat ti mapan. Sayang mo't nana, sapay adukan ti sagana na. Ay oray pa'y adaw, no di nakmat inayaban. Kat no kagiddan ko ang nagpalingke, talaga nga adu ti ginatang na. Gumurakan ko na, no sa anak nga imbitaran. Naskan na, nga imbitaran na. Imbitaran na ka, nana. Mabalin ka di asaan, kat no kaaruba na ka mismo. Inimbitaran mo ilamin dagiti gagayam mo. Binaga akon ida. Amangan mo adda di mo inayaban. Ay, gumura da. Ne, ninsamot na namiling di agsibsibog iti masetas na. Wait, so. Ay, bakit mata ni nanamilingan niya? Ay, mapan kun sa imbitaran. Nalaing kat agumura day jay no di mo imbitaran. Amangan no addan tumanan maibagbaga na. Ay, wala. Amo, kasta ti ugali day taabakay.
Ala, ingka-imbitaran, bakit? Nana Miling, Oh, apay, Biryang. umay ka man imbitaran para inton Sabado. Apay, anya ti mapasamak inton Sabadaw. Kasangay ko ngamin, Nana. Ay, kunak no nalipatan na kon akaarupa. Mabalin ka dimot a malipatan ka. Mabalain nga itugot ko nila kay kau. Ay, katuin ah. Diyay nga'y manugang ko at alaw. Mabalain nga umayda. Ha? Dagiti apo ko kasa nga pulaw. Mabalin ka di mat nga umayda maki-birthday. Sige, Nana. Ayaban niyo amin ida. Happy birthday, Biryang! Umay kaming tungaraw! Nakitak mat nagtungtong kayo kini Biryang, Nana. Ay, wag! Inimbitaran na kaun. Iso ang mapanak tumaki-birthday intong Sabadaw. Kunakon kat nga imbitaran na ka. Itugot ko nila kay kau. Ay, mabalinggayam tagitugot. Itugot ko pa'y dagiti manugang kau. Mabalinggayam ti ato nga itugot. Mabalin na. Apay kit dinasaan. Iso apati dagiti apo kau. Itugot kau. Ay kat itugot ko mat nga rod amin nakabalay ko Iraman ko pa yan dagiti kakasinsin ko. Kan kakasinsin nila kay ko. Mabalin dagiti kakasinsin na itugaw. Ay katayabak mat nga rod dagiti kakasinsin kau. Kasla kayo agpakasara, paray. Ha? Dapay nalawa, damara dita balayaw. Ay, uwan paray. Ano nga minti bisita ni Bakay? Ay, isang pagkatong lagi ti bisita. Nagaduda. Kaslamot taga iti kabangibang abaryo dagiti daduma paray. Ay, sos. Naskin gayam, abuo ababoy ti pinartiyaw, paray. Ay sos, agkurang sa tisagana ni Bakay. Ay, sos. Dayta ka. Umay kami pa'y agagayem mo at tricycle driver, paray. Iyan anay tayo ti adda paray. Nagadugayam ti gagayem ni Bakit, ma'am. Ay na, talagaan nasapa kayo nga imay Ay, birthday ko naman. Ayan na ngay nila kay mo, Nana. Ay, day ngay, day. Day ta nakatakdar di tayo, igay. Wan. Isugayam, day ta. Kat asino ngay mo at dagiti kasarsarita na alalakay. Day nakapuraw, iso ni bayaw kao. Day mo't nakalabaga. Day inauna abayaw kao. Ay, pati dagiti babayaw mo, inayabam, Nana. Dagiti ba't dadumay jay igay. Dagiti kakasinsin kao. Kan kakasinsin nila kay kao. Ay na, umanay kayon samatan iti may sadakkel adam truck, Nana. Ay, kahit na kayo ngay balt. Ayan na ngay dagiti inayabam abisitam. Agwawarada mo tun. Nilakay ko, idi nakakita iti kumpare na. Addan ijay amakin inom. Ayan na ngay malt ni birthday girl. Ay, jakpay mo't nakitkita nga agpaysong. Ngumpunada mo't nga adda ijay kusina nga aglutluto iti pansit. Pansit? Pansit lang nga dati sa gana na. Hayaan niya mo't no pansit lang. Kakaiso na nga inayabak dagiti kakabagya. Pansit lagayam ti pasango ni Biryang. Ay, sus! Kunak ano adalit saun. Ngamawan mo ti makitak amatuntulo alit saun. Awan tilitson, Nana. Katno imbaga kadagiti kakabagya. Kadalit saun iso ngay mayda. Italaang aya ang makaraman da itilitson. Manmanuda makaraman itilitson. Iso nga imayda. Katno yung karigatan dati nagbalasiw iti karayan anaunag. Tapno laang umayda. Kagay tangarod matlit sa unti umayda ramadan. Amangan kayo. Ado ti sagana. Ay, Biryang, ngayon na nga jalit sound. Awan ti lechon, Nana. Nangina ngamin ti baboy ita. Ang adumot kiti ti sagana mi akarni iti baboy.
Awan ti gatang ko iti regalo, Biryang. Iswa, happy birthday latan. Ay, thank you, Anana. O sige, mangani kayon. Ay na, naiwakas matlaang ti birthday klakay. Makabannog mo ti agsagana. Bayamon ta nalpasan. Imbag ta imanay dagiti sagana tayo anya. Agasang may tinluto mapansit. May sasilyas ay. Inkarkarigatak nga inluto dayjay apansit. Awan mo't siguro makuna dagiti imay abisita bakit? At dapay laang nga tamot makunada. Amot din dagiti tattao diti lugar tayo. Nabsog damat iti panagkunak. Nakita ko pa'y dagiti daduma nagitik out. Ado ti nag-take out lakay. Kunak kumaabawal. Ang anya ngayong hanod. Narigat mat no gumura da. Wen bayamon. Tinapatag. Nalpas ti panagsagana. Adda ka matlagayam dito yung aglablabanan na. Ay, wan. Naurnong kilalaban may. Kasanaw, imbes nga glaba kiti Sabadaw, napanak na ki birthday kini Biryang. Himbag kumamait no na imas dagiti sagana na. Diyak ngamin naramanan amin nana. Tay di agsubliak amangala kuma. Naibus mo di salad ka ni spaghetti. Anyabot di pansit ngayon luto ni Biryang. Awan pa'y karnina. Nagdadakil aling pulyaw kan carrots lang ti Ricardo na. Jay mat adobo anaraman na kurang itisoy na. Nagado ti suka na. Kan nalablab ay. Ay, jay salad ay na. Kurang itigatas na. Kasla tinipid da mat ingredients na. Jay mat spaghetti da ngay. Anya mat da jay nga spaghetti da. Awan sa mat cheese kan karnina. Isumat gayam asan anay usdan iti anak ko jay inala da nga spaghetti da. Tasan mat gayam anay mas. Nakabalkot kayo kadimulang. Ayun mabalin ka di mat asaan. Jay karni nang yawid kami. Sika ngay nana. Ay na, sa nga silyasin sa gendayawid ko akarday. Na, nagadumatan nga eh. Ay katuan na, kakaiso na birthday ni Biryang. Jakit din mangyaway. Ay, kalukwanan no jakagyaway. Paray, anya di madamdamag ka? Adda ka no babae. Nabayagan nga isyo day ta kanya parang awan kinapudno na. Isumot ti pagtutungtungan na kiti babae dito pasita kantina ni Mang Angkwan. Naglugi day ta iti ar kilaendak dagiti mamaestra. Amukon o sino tinaggapon day ta nga istorya pare? Ay, amam, kit asino da nga eh? Dagiti mo lagagayim ni bakit ko Ni Nana Milag. Nalay nga garamit iti istorya day bakit? Ilan sa mo iti istoryain na mo da dyan. Kasta ngamin no umapal da iti padada a tao pare. Nasakit tinakam na, tasaan nga iso ti inalada nga gisoro iti kinder di tasinter. Aya, at tagayam kasta na pasama. Di bakit ko ti inalada, taamula ti record ni Nana Miling. Nalay nga gistorya, ado ti sana mangayat ti kasya nga ugali na. Isumod lagayam. Akas talauna iti panang perdida ka ni baka ma. Ken kastamot lang dadya kumari na ang nagdadakkel ti siding na iti asidig ti bibig na. Ni Maritais. Ay, may samot na dyan chismosa. Alaing nga giwaras iti chismis. Bagay na nga raw, at tinagan na ang Maritais. Una, gagangay nan sa ta nagdadakkel ti siding iti bibig na pare. Imbag ma'am, tasaan na ka nga apain ni baga ma'am, kada kita mangmangag na nga, da babaeng pare. Apay kumaatutupan na dagita nga istorya. Ket amuna mo't nga awan aramid ko. Agtalag kanyak ni bakit ko pare. Anya laki din kami na gito'y akakalugaran tayo pare. Apay nga ta, pakaragsakan ba ti mang perti ti padada tao. Nana Miling, nadamag mo ka din. Diyan niya, agradwar gaya man di inauna nga anak da Biryang. Ay, wan, ni kanay. Agradwar gaya man. Addan sapay ka no honor na. Ay, nagkup-kupya lang mata. Talagaan nalalaing dagiti anak da Biryang, nana. Imaladakin ni Biryang. Anya kumangay tipaglayngan na. Anya kumangay tipaglayngan na. Ayun gayam, nana.
ininbitaran na kan. Celebraran da kanukat di graduation di anak da. Apay nga mom. Katawan pa'y mati na ipalpalapayak kanya. Urayam nga imbitaran na ka, nana. Mapantayo, taado ka no ti sagana na. Ay sigurado amang isuputat. Oray sakmat Inimbitaran mo't lang dagiti kakaroba, bakit? Mabalin ka di mo't asaan? Nala, imbitaram. Tama nga no, daki di sa wunda amadi. Adun to ama ng ti masauda, ang ambay amon. Ay, anya laki din ngagbayso. Saan ang mapmapnak dagiti tattao? Mabsug da lang aruda, mangyawid da pay, at dalat tamakunada. Bueno, papagayam. Itan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, itibiyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anya laki din. Anya laki din. Nay, si kamat gayam bakla. Anyat gakangaw. Ay, bibili ako ng sabon. Tayman Ariel powder. 5 asashi. Ala, mabiit lang ang araw da. Atoy. Ay, thank you. Ato'y matibayad ko. Na, kaslaado tilalaba am ita Oo kaya. Amo mo talaga ti kakaanak kak amokong. Naglaing dang agimureng. Naimbag kumamat ano mang tanda iti igatan ko iti sabon. Was! Ay kat nairwamdan akan ka. Nairwamda iti kinasingput mo. Diyos ko. Wala, ingka nga rudan. Tapno makalaba kamutan. Sigurado ngagmalmalem ka manun ngaglaba. Ay, salbang tigas to'y. Salbang ka talaga. Hey, apayar na nakaw. Agong unget kamay. Kitain niyo matatatang. Ay na, saan pa yan nagudwa tilalabaag? Kaya mawanan ti danom. Anya matatigas to'y. Inaldaw mo ten, agawan ti danom. Ay, sardeng mo pa'y lati pa naglabam Ay, inka man kita anti kontador dayaw ta. Siguradaw nga in turn around the manayin. Turn around ibagbagayo tatang. In-close damanen Saan mo't maawan ti danom? No awan ti mangi close iti kontador tayaw. Sino kumati akin aramin iti dayta? Ay, diyak ngayon na mo anak ka. Paliwon tayo no asinaw. Ay na, maamuak lang no sino ti mangikuklose iti kontador tayo. Ikak iti pagnakman na. Anya, aglaba ka laang. Ngamnapan mo pa'y inclose amin na kontador, bakit? Wen lakay, ngamin, kurang ti danom arumrumar iti hos. Nagbasit, iso anapan ko enclose niya. Anya? Ay na, bakit? Nubasit man ti rumwar iti hos. Ano usam diagtaya. Saan nakasta? Ang mga nod na makakita king ka, narigat ay. Amom, ti danom, bakit? Napudot dayta pagriririyan. Kaslamo iladaga dayta. Intun kon, pinalapal da ka lang araw, dagiti ka aroba. Ay nalakay, iti kaano man, saan ang mapasamak dayta? Ngamin, mabainta kanya. Gaputa adda ka ba ilang tayo iti yan? Kita amat amin dagiti ka aroba tayo. O, ikumparam man, pasig da amin anak kurapay, iso ang mabainda. Anya? Iso ano kayat ko nga i-off amin a kontador. I-off ko Anya ko no agungat da. Agungatak mo na. Total, awan mo't kabailanda. Nagkabuak kita ijayan ka, Luisa. Agung-unget, mate. Tabay ka no, tatang? Agung-unget at awan danumda. Ay, hindi nakano kita anti kontador, naka-off ka now. Hay, kat intern around da sumulagayam nga awan danong tay itay. Sino mo't ati awanan na nakim na mangikuklose iti danaw. Wan nga rin tatang. Kunamla no isuda lang dyan kasapulan iti danaw. Ay salbang. Karuwa mo iladay ta. Saan tayo ang maranranaan kay iliblibas na siguradaw. Payman. Pamwak lang no asino takin aramid iti dayta.
Oy na, titenged na, ti-turn around ko. Ha? Wen! Arami dagdag ako naktumet. Saan na ka mabutang? Taam mo kasyak ti husto. Ah, isumo ilaang nga agungungot niyan di puring itay nagkapuak ijay balayda. Awam mo't la danom dakat. Anya? Awan tanong da? Kaya't nasa wen, amin akuntador ti danom kat id-dependa. Una, ita-turn around da ako na ni tatang. Ay, awanan ba na talaga no asino takin aramin itiday ta. Ang pasensya langin dahil at tao no machimpuan. Ha? Isu dala ayan ti agkasapulan iti dano. Masapoy id-dependa no gargada. Di dala anusan nanti aguray basit when no agtaya iti rumar iti gripo da. No di daket salbang. No siyakla ang tagparparikot iti danaw. Ado tayo magayam. Amin tayo dito abanda na ket parikot tayo ti danon. No asino tinagtured ang mapan mangit-idda. Day tangarot ti saan tayo nga amaw. Nalaing mat nga may no asino man day ta. Nga ben, iranana nga awan tao ang makakita. Sana mapanidepon. Ay, nana, awan suspit siya yun no asino. Ay kwa, narigat lang amin ka tagsasaw. Bay amlatan na sa bali at tao ti makakita. Tapno ikanda iti pagnakman na. Ay, no asino man day ta. Kabaila kay kanini pagnakman na. Ado suspit siya. Ngamjak pa'y sigurado. Aguray lang Tano mapanagnakak nga iso. I-turn around ko titenged na. Anya? Asino ti bagbagam asuspit siyam ang mga idep iti kontador anak kao? Asino pa'y kuma? Dahil dyan nga Elena. Ha? Isulaang ma, ti agpakalain dito ayan tayo. Gan may sa, isulaang tinangato ti kita na iti pagbagina. Awanan pa inday jay? Ha? Matiliwak lang nga iso ti mangikoklos ti kontador. Pusi-pusak to pa'y titenged na. Nagungot ka matan anak kao? Wala! Diyak atrasan da dyan nga Elena. Uray iso ti kabaknangan dito lugar tayo. Ano fa? Awan koneksyon ti kinabaknang da iti danong ti bumarangay. Makita na ti di na pa'y nakikita ko nagtumat. Oo niya. Napan mo man in off dagiti kontador bakay? Wala kay. Basit nga minti daming arumrumor iti gripo. Sapay ado ti lalabaa. Ay na, pangaasim bakit? Sarda nga mo day tang aramid mo. Ammom ka day. Asika ti pagat atapan da dagiti kaaruba amang ikloklos ka dagiti kontador. Ha? So pangaasim man bakit? Di mo urayan nga dapat ti madi nga maaramid daking ka. Sakpay sarda nga day tang aramid mo. Ay na, kas iti kunak idikan ka. Sa anak amabutang kunakmat. Asino ay ti kaaruba tayo anaturad. Awan mat. Ha? Pagsasawak tupay ida. Anya? Awan ti kaaruba tayo amakabaal amang dilaw kanya. Amang numatong taktupay. Nagkapwam nga ay itaman pa'y anasa pagkaarimwar. Nagkapuak ija yan damilig. Nakuna nangarod kanyak anakita na kano ni Elena anang idep iti kontador ti danaw. Kasta ka de. Wan, isaw ti bagbaga na itay. Ay, kunak no siyakla ang tinakakita kan kuana. At dapay gayam sa balay, husto laang. Tapno mapanagnakan nga iso ti mangikloklos iti kontador tayaw. Kaya't mo asawan, nakita ni Elena anang iklos iti kontador tayaw. Wen lakay, manun adaras ang nakita. Ngam agul uli makaklaang. Urayak asabali at tao ti makakita. Iso ang nasaya at tanakita damilain. Ay, tiawanan ba'y na babae? No, apay abuk-bukudan na ati danaw. Apay isulat yung kasapulan. Un nga raw, adda ko man naturad kat amang ibagakan kuana. Mata, ibagakan ni baklata isaw, ti mangibagakan kuana. Ay un man ngagpaisaw, apag isaw, naturad dayjay nga anak mo. Amok akabailan na akasarita dayjay nga Elena. Uy, sister. Ada ibagak Anya manen, kabarbaro amaritis manen. Ibagamon, ang amnodaan sa anen. Unay kan, saan adaan? O anya nga ron, ibagamon.
Nakuna ni Auntie Puring, nakita da kano ni Ma'am Elena anapan nangiklos iti kontador tayo. Saan laang nga iso tinakakita? Uray da Auntie Miling kano nakita da. Anya? Oy, nakangagamit iti ta chismis. Amumutan, akanayo nakamapan ija ayan the girly agayam ko. Iso amang mangag ko dagita nga istorya. Mapanag nagkaklapod do dayta. Agsagana kanyak da nga Elena. Apay-pay laang ang masapul ang mapanagnagam. Kat saan laang amay sa wunudwa at tao di nakakita. Ay, wun nga agpaisoan niya. Payman? Ay, mapunuan ako. Ay, now! Di pala nakakagulat tilalapaak. Yung awanan ti danom. Anyak matan? Kat, in-turn around manan ani Ma'am Elena. Una yan. Payman tarumwarak. Inakman kita anti kontador tayo. Anya matatikas toy? Ala, ingkan, bareng masabat mo ni Ma'am Elena. Nasayata nasabat ka si ka Ma'am Elena akabaknangan dito yung lugar tayo. Nagkapuam? Ha? I said, nagkapuam? Kwa? Di ka makasumbat. Gapwa. Ta, si ka tinangidap iti kontador ti danom. Sana niya? Kwan ka? Anya ko matibibiyang mo? Kasta gayam, Awanan ka itibayin, Maminsan pa. Anay ko! Pangasim! Gusto ko man! Sa anak pa akontento anang sipatkan ka. Kanayon mo apusipusan dagiti kontador. San ka di? Iso nga ita, day tatangod mo ti pusipus. Pangasim! Muston! Sana gaputaan na kabalam iti biyag. Kat aramida mo ti kayat mong aramidan. Maawatam? Awan connection ti kinabaknang mo. Tapno agaramid ka iti kasta. Wenno idepem ti kontador ti danom. Apay, si kalati umininom? Si kalang kasapulan iti danom? Ha? Sige, sumumbat ka pa'y tabrubirubak dahi tarupam. Pusi-pusak pa'y tatangad mo. Tapno saan ka na makaidap iti danom? Salbak ka? Anay ko! Nagsabit na talaga titangad ko. Gapoy tinarami dahi bakla. Ay, balsak dahi jay. Uray puputan na. Ay, daytan ti ibagbagak king ka bakay. Asaan mo nga urayan nga dapay marami da king ka. Dayjay pa'y abakla tinaranaam. Ay, Si kalangaraw tin turn around na. Uri asino mga main. Makapungtot iti daytang ay naramid mo. Sa pala kumatag nagam kan. Sana nasayaan tinaagom bakay. Ay, hapo na to'y. Awan ti maaramidan ti kinabaknang. Ni soda ti adday ti usto. Tandaan am dayta bakay. Anya, tinungpam ni Elena. Wantatang, saan latong pa? Slaps ba? Anya, Naglasto ka sumusumbat? Naplang tilapayag ko iti panagsasauna. Iso tinungpa, Ay, saan nga kurit ikinabaknang na no siyak ti mapaugat na? ay nan, nakabutbutang kamit no si kati makapungtot anak ka. Inikak na di pagnakman na tatang. Tapno di na panunutan aga po tabaknang kat awan ti makaitulad alumaban kan kuana. Kahit anya ngay mo tinakunanakin ka anak ka. Was adi! Basta intern arong ko ba si titanggad na. Hey, sakto pinagawin. Ay jakla mo ano agang angus pa agang gaita. Anya! Ay na, gusto laang dayjay ngay naramid ni baklay ti dayjay nga Elena. Tapno saan amarwam. Agam, ngay mabainak mo. Amangan ngamin no'y bagada, ajak sinuruan ti anak kong agpakumbaba. Ay na, adula amin day ta pakumbaba. Nukas kan kwa na mo lang ti kasarsarita. No sa anak labakang siyak at inangtog pakan kwa na. May saka mo, naungat ako na. Kay makapaungot-mat ngamin ti kasjay nga ugali na. Tilabagi na ti pampanunutan na. Di na amo apanunutan, akasapulan mo't ti danom. Di pa'y lakinugtaran ni bakla, tapno agnakam. Saan na kinugtaran? Intern around na basit ka no titangad na. Ha? Ay, husto no kasta. In-turn around na, akas iti panang-i-turn around na kadag iti kontador. No kasjay asumro ti kinamanaging bubukod na. Kawan. Kita agman no dapay laganas na amapan mangiklaus kadag iti kontador. Iti kastangay naramid kan kuana ni bakla. si kamat gayang bakla.
Siya nga Rod, Kway, anya ti parikot mo. Iba nga ma, saan ako kumatras? Ay, kwa. Awan mat parikot ko. Nasayat no kas na. Ket, sa dino ti papanam. Mapan mo ka di i-turn around manen, dagiti gitbal, dagiti kontador ti danom. Ibagam laeng tapno i-advance kumatipong tot ko. Ay, saan bakla? Saan ko amapan i-close ti kontador? Mapanakla iti store. Inakla gumatang itilana. Pagilot ko ititenged ko a pinusipos mo. Okay, good. Kunak no lumaban ka, tatutupan ka manen. Saanan bakla? Pangasip. Huston, saan nakalumaban? Kan ikarik, adya kun i-close ti danong yo. Saanan ang pulos? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay, Oscar. Oscar, Apay manang. di mo malaki sayanan day talabay mo. Mulmulang lang ang mulatan day ta ulo ti manok di tapinggan mo. Palpalamiisat pa lang manang. Tanagpurot day ito na po yung hindi ko ang dasal mo. Kasla na unag ti pampanunong ma. Panutot nga rin nila ni manang. Asino alane? Yayam, balasang anam mo kaya kasaran. Lamin anong insana. Nagpintas manang. Kayat mo asawan, agayat kan. Ayat ka din day ito amarikrik na kung manang. Ay na, sigurado nga ayat day tan ading ko. No talaga akayat mo day jay abalasang. Ay katarma ma. Day tati parikot ko manang. Diyak mo tiyagan. Day takot nga min, taday talagar din mo, tas asikaswal. Kasano tiyagar maya manang. Ay kat mapan mo pasyaran ijay balay da Ngamnay, no mapan ka agpasyar, nasken mat nga rod nga agporma ka. Agdigos ka mat ken agbangbang luka. Ay, day talaga yam. Sige manang, papan ko pa siya rin, hindi pa na ida. Naglawa man ang dito minulaam iti kamote Sigurado adakkel man ang tipaglakwam dito Adda man ang ibang kukon. Day tamat lagi bang bangkon ti aramidam. Mga sawa kan Tapno adda pang usaram iti kwartam nga ibang bangkong. Agarumak nga rin. Armamon nila ni akras mo? Ay kitun Talaga nga araw. Iturturod mo na. Mariknak namin nga pitik-pitik ti puso. No kaya't mo akit kadwain ka nga garan. Mapalinayamot ti basta pare. Muna, ura ijayak lang ruar. Pampapigsa iti pakinakam mo Sige man nga rin. Kadwain na kindan mapanak agaran. Tani, kaputado ti umay agaram kan ka. Pinagpila kita Jerwar. Ay kutuwanin amanong, tadyak ida mapaggigiddan asangwan. At dapay kayam dagiti naggapoy di kabang ibang barangay. Jak amo, no asino ti pilyak katakwada. Ay, siyak ti agbilay. Ne, anyalaki din ayan ni nanang nakisampitaw ka man na kunak. Kasano ko maasikati agpili. Kat nila ni ti makiayan ayat. Ay, saan amabalain basta-basta ti pakiasawaan nila ning anak kaw. Nanang, pasig natataraki dagiti nakapila nga umay agaram kin nila ni. Apay, basta natarakay, nagpintasan nila ni akapsat makiasawa laang itinatarakay. Anya ayat ikayat mo akalidad ti lalaki apakiasawaan nila ni nanang. Ay katsiyempre daytay mat adda kwarta na. No saan a kwarta, rombang analawak ti dagana. Idirabi Oscar. Nagado kami magkayang mag-aram ingkwa naman Gagangay balasang gayang. Sapay nagtatayag dagiti karibal ko. Nagbabakid da. Dapay barbasa. Kat si Kangay. Tang-tangadag nga ida. Nagbasitak lang para kadakwada. Kitag-kitag ang daklag. Nagpipigsa na. Anya ti panagkunam di tabagin, Oscar. Basitak lang arudan. Nangisita pa. Ugar-gar ti bukong.
Sarang pa lagi tilapayag ko, nagbasi. Ay naading ko, inuyaw mo maninday tabagim ako na. No si bibiyag kumapay, dagiti naganak na. Sigurado nga ung tanda ka, gapo iti panang tagtagibasit mo di tabagim. Jak sa ito yung tiagar, mana. Anak ko na pampansinan nila na. Oray ni nanang nangagbanbanday. Di nakpanpansinan. Ordinaryo lang, abaro. Ala, mapanak makitsinda inton madamdama. Adda ka di ipagatang